Hagushaka kumbwira. Hagushaka kumbwira. Mva. Hagushaka kumbwira. Hagushaka kumbwira. Hagushaka kumbwira. Mvura iki? Muzane hano. Hagushaka kwemera kumpa amafaranga yanjye. Hagushaka kwemera kumpa amafaranga yanjye cyangwa uhamba uri muzima. Urayamba cyangwa ntabwo uyamba? Urayamba? Urayamba? Hagushaka kumpa amafaranga yanjye. Bosi ndagwa mama ni muzima babuza gupfa. Bosi ndagwa amafaranga. Bosi amafaranga ndagwa. Ushaka iki? Nje kukubwira ko abankuriye bamaje kumenya ko mbakingira ikibaba we n'abahungu bawe. Mvura mubwire. Kora ibishoboka byose ntibizamenyekane kuko nibiramuka bimenyekanye niwe wa mbere nzabanza kwica. Umva rero nkubwire we n'abahungu bawe mubage mwifashe. Ye nabakarabye. Ariko urambwira ngo byarakunaniye bikunanira bite? Icyambere sa amafaranga ngo hamake nawe ujye uyatanga. Ntako ntagize. Hanuko ntako. Kora ibishoboka byose kiravubaho. Ndabona rwose bine ubage mwifashe mwirwarize. We ngo ukora ibishoboka byose.
naguteguriye imbuto z'amoko yose, naguteguriye imigati bita manu, gutegura n'icyo kunywa byose urabirya. Akira ubanza. Nise ko nguha ntiwakira. Akira. Tugiye kubanza. Ntabwo uri kunywera. Wow, ubuzima bwawe. Yes. Gutamira. Ngaho n'izi mbuto z'amoko yose hera kuzo ushaka. Hera kuzo. Wow, wari ubizi ko nanjye nkunda umuneke. Gushira ko utishimye. Utishimye. Kandi utishimye usa nk'umuntu. Utishimye. Nese urambanza ko ari njye wakwakiriye. Wow, banza uburyo bumara. Swajya n'indererwamo dore. Wow. Yes. Mbana. Ntusigaje kurya mama. Igiparato yose ni yawe. Igiparato yose ni yawe. Niye nayiteguriye. Shaka ahantu hari umutekano usesuye. Ndashaka kumenya nimba warabuze abakozi bo gushyira muri uru rumogi kugira ngo barusarure. Urabona rutamaze kwira? Umva, amakosa nshaka ukora. Nguhaye iminsi 2 kuko bashatse abakozi basarura runo rumogi arugeza ku isoko. Ibintu ndabyitaho boss. Nawe sha
mufashe gushaka abakozi mu minsi ibiri shaka kuba mwatwagije ku isoko. Yego bose. Allô? Oui. Eh? Niki mumamagariye? Bose umuntu twasize dutabye yarahindutse yabaye ikindi kintu ari kudutera umunsi ku wundi umwe ku wundi. Uradufasha iki bose? Ariko abantu babagabo mungana gutya ntabwo mushaka kwirwanaho. Bose birakaze. Okay, ugenda ndaza gushaka icyo gukora none. Nta kibazo bose. Ibyo nzajya nkora nibyo mugomba gukora. Yes. Ko mugomba kwitoza bihagije. Yes. Kugira ngo tubashe guhangana n'umwanzi. Yes. Kandi nta bintu by'ubwoba nshaka. Yes. Yes. Turumvikana? Yes. Yes. Twagiye. Hasi hejuru tugomba kugendera rimwe. Muruhuke. Yes sir. Mukanya nitumara kuruhuka. Yes sir. Turaza gukora noneho imyitozo yo mu ishyamba. Yes, Kwiga kurasa ujye ushobora guhangana n'umwanzi umurasa. Yes sir. Kandi ikindi umenye ko igihe muzaba muri guhangana n'umwanzi ugomba kwirwanaho. Yes sir. Kuko ntabwo azakubabarira. Turakumva boss. Sawa. Sawa.